chwng tini silainai tei swrwnglainai swithai eba letters. Kokborok swina thang hwnkhe chwng tamo tamo alphabet use khai, abono chwng tini kisisa abono nailaianw. Chwng semano o ha sakani je kuno kokno chwng kok to chwng salaio, phiyaba o kokno chwng mokol baithang bai nuknani thang hwnkhe eba saimanani thang hwnkhe chwng swithai eba akhorni bisingtwi chwng a kokthaini mangno nugwi mano, meaning. Hwnkhe ei o mangno chwng nukna bagwino Kokborokni bo sudu sajagwi simi tongliya, bo porijagwi tongo. O porijak kokthaini saoni khorangni kokmangno chwng nuknani bagwi chwng samungo phnangkha swithai eba letters, alphabet rokno chwng sinina nango. Haini bagwi ang oro swikha swithaio chengmung. Swithai tamo khe swithai eba letters wngkha je bororokni kokthaini a je sound khorangno mokol baithang bai nugwi manani, siwi manani, abono phunukna bagwi je lama process kaisa phunukjakha, abo wngkha swithai eba letters. Khe chwng swithai eba letters Kokborogo chwng dalnwi khe khagwi mano. Oro norok nugwi mankha na kaisa sarithai vowel tei kaisa kwthathai vowel. Chwng sarithaini samung bahai, kwthathaini samung bahai, abono chwng nugwi mano. Tei kaisa chwng aboni swkang chwng nalaigena khnaya. Chwng Kokborogo total swithai eba letters aikhor 26, 26 alphabet eba 26 letters mano chwng Kokborogo. Khe English o bo aswkno, phiyaba Bangla rogo khe Bangla rokni 52 rok kaio letters bongni. Chandra bindu rok, so se charta pasta bahai rok. Khe chwng Kokborogo chwng nugwi mano, chwng o Roman script bai se swi tongba, chwng Roman script bono hablaikha. Chwng Kokborogo total 26 alphabet mano. A 26 alphabet ni chwng kokthai bangmarino chwng rwgwi nangnai. Acha, sarithai tamo? Sarithai wngkha, sarithai wngkha kokchwlwi eba bo tamnai bo sak sak bachai mano na, sarithai bo sak sak bachai mano, buini chubachu nangya. Bo sak sakno kokmang gwnang wngwi mano. Every words create, every kokthai wajakma jagano sarithai kwrwi sara a kokthai meaning eba meaningful chwngwi maya. Phiyaba sarithai bo saichung bo kok wngwi mano, mane bo saichung bo kaisa kokmang wngwi ne bachai mano. Kwthathai khe wngwi maya amo hai. Haini bagwi chwng oro nogo sarithai tamo khe sarithai chwng total kaidok mano do, six vowel eba kaidok sarithai. A kaidok sarithai ni bisingo chwng tabuk baglai naliya. Sarithai tamo khe sarithai wngkha kaisa swithai eba letter ni kaisa dal. Chwng sarithaino kaidok khe bagwi mano. Abo wngkha A, O, I, E, U, W, W, W akorok. Aborok wngkha sarithaini phunukmani. Hwnkhe chwng oro nugo na, oro chwng nugo phonemes. Phonemes tamo hwnkhe English bai bono phonemes hwno. Phonemes hwnkhe je o alphabet swijak kwrwi da, bono phoneme. Kaisa mungno dal bidal khe pharjak ta. Hwnkhe oro tamo hwnai ukorok khe swngjak mano, indirect rok khe. Phonemes, Kokborogo phonemes kai bwswk tong rok hwnwi swngjak mano. Phonemes hwnkha khe obo sarithai mane letter no saya na rok hwnwi uansuk tong mano. Phonemes hwnkhe je o alphabet no twi no study khai. Joto ha sakani alphabet abono twi no study khai. Khe linguistic ni basa thang khe phonemes bo kaisa alphabet no twi no study khai. Khe chwng oro nukha phonemes khe tamo, phoneme khe iko oborok A, E, I, O, U, W oborok. Initial means bwskango, bwskango je o A hwnkhe tamo, o A hwnkhe o A bai swkang kokthai chengjaknai. Ani khorang khwnai tongna bwle James? Nai nai di, A hwnkhe A bai swkang, initial means swkang. Je kokthai chwng o jaga alphabet mano A, obono chwng soise pronunciation khaina thangphuru khe tamo A sound phaio. O A, A sound phaio na, ang, sak, sa. Initial, middle, final. Initial means O A oro rijak tongo, initial jaga hwnkhe, o initial kokthaio khe puilani swkango tamo A tongna nangnai, middle hwnkhe kwcharni kokthaio A tongna nangnai, final hwnkhe tamo paithakni kokthaio A tongna nangnai, amo hai. Omo wngkha kokthai bagwi phunukmani se, kokthai bangmani do. Tei chwng nugwi mano, tei kaisa E, E omo khe IPA ni E ta do, E omo khe E normal, omo khe IPA o chwng swimani. Khe chwng initial o E mankha puila er, na er, E R, er, na er, er means erdi, eri rohormani. Hwnkhe o middle mankha tei, TEI tei, tei oino kokthai bo tongo do, ang just obono rwkha. Se, se, na, SE, se, bo se, hinya diba, se, bo se, amo hai. Khe se, hwnkhe tamo paithago E ni sound khlai. Obono karwi bo chwng nugwi mano, musle na, musle, musle, amo hai. Last o E achugwi thango, nainai. Nugwi da tong, Ranjit, James? Sa nugwi tongo. Ang sai tongo, nwng buchi tong na ble? Omo hai. Khe chwng E bai chwng kokthai wakha na, bwskango er, kwcharo tei kwchar E achukha, se, musle na, paithago E achukha. Tabuk I bai, I bai kokthai walainai. Initial o tamo tong? Ik na, I bai ik, ik mini tamo duita chwng oko synonyms mano, ik mani. Kaisa hwnkhe a igwi chamani, tei kaisa khe satung ik mani. Sir. Ik. Sir, imang modi rimano de yo. Imang rimano. I, I, I bai. Sudu ang obo kokthai rwkha, just phunuknani bagwi. O ha saka o kwbangma I bai kokthai wajagwi tongo do. Imang bo rimano. Hwnkhe tamo, I bai tei tamo kokthai thangwi man. Kokborok kokthai do, oro Kokborok kokthai simi rwdi. Imang thepwi mano, oro ik riyawi imang bo rwi mano, omo khe imang, omo hai. Hwnkhe chwng omo khe kokthairok bolai ta, omo hai. Hwnkhe chwng nugwi mano, chini Kokborok kokthai wajakma jagao chwng omo khe oko vowel consonant swnamma jaga chwng omo khe wajago ta. Bujikha da? Tabuk chwng tei kaisa nugwi mano, kwcharo middle, hik na? O hik jaga oino jaga, oino kokthai phano mano hik jaga, tei tamo kokthai tongwi man? Thik. Ha? Thik, sir. Thik, thik. Thik bo tongwi mano na, thik bo tongwi mano. Thik kokthai chini rangno. De bihik bo rwmani, sir. Bihik, thik saka. Bihik. Na, ei kok kwcharo. O hik, bihik no bihik to. O hik no bihik. Hik means no bihik. Shortcut khe chwng hik hwnkha ta. Nini hik, bihik, hik, abo ekheno. Si. Final o thangkhe chwng tamo no si na. Si means tamo? Bije jawa na. Si, simani. Tei kaisa nugwi tamo? To know, mane saimamani. Si. Si jaga. Na bwle? Bisi hini, sir. Bisi bo wngwi mano. Bisi bo wngwi mano do. Bisi bo wngwi mano. Last o tamo I bai paimani. Final means last I bai paimani. Tak chwng O na, omo khe normal O, omo khe IPA ni O ta do. Hwnkhe O bai chengkha chwng omthai. Omthai riyawi O bai tei tamo chengwi man. Omthai riyawi chwng ur phano rwi man na, ur. Ur means ur mani o wak rok ha ur ya diba, ur phano rwi man. O ur o U chwng nai, sorry. Hwnkhe dot chubo chwng mankha omthai. Initial o. Middle o mankha chwng tamo monok na, monok, monogwi rohormani. kwcharo tamo O mankha. Khe paithago initial o chwng tamo, tamo. Omo hai khe chwng ma swinai do. Omo khe kokthai bangmari. Omono hwno kokthai bangmari. Word distribution hwno ta do. Khe chwng tao U bai phaikha. Uri na? Uri. URI, uri. Tamo initial o oro U achuk phaikha na uri. Bukhuk. Bukhuk na? Bukhuk kwcharo U achukha. Middle means kwcharo U achukha. Khe final means tamo? Paithago U achukha na? Phiyaba W. W chwng normal khe swio, IPA o khe cross rwi saka o phuta na. Hwnkhe wng, wng kwchalo tamo W bai achukha. Khe bwtwk, bwtwk kwcharo W achukha na. Phiyaba W khe paithago achukya hinwi sajak do. Baksa khe salaio wngano na, wngano hinwi rok. Wngano. Baksa khe ama hin sao. Phiyaba chwng linguistic ni tamo thangkha khe oborok correct wngsokya. Wnga, wngano, wngano, nu. Baksa khe U rok hinwi salai ta wngano. Yama hai rok. Hwnkhe abo linguistic ni tamo thangkha khe chwng saimano W paithago achukya. Buchi de mankha aswk jora, omo khe sarithai eba vowel ni distribution bangmari. Consonant eba bono Kokborok kwthatai hwno do. Kwthatai tamo hwnkhe, kwthatai ni definition chwng nang thangkhe, kwthatai wngkha kaisa, omo hai bo buini bo kaisa jaga bachana thangkhe eba kokthai wngwi bachana thangkhe tamo kubuni chubachu nangnai, saboni hwnkhe sarithaini. Sarithai kwrwi sara bo sak sak bachi maya. Phiyaba ang taisingo phunukna pogwi thangkha norok o a na, oro a bo chai thango. A, a swithani chwng A kaisa rwkhe nango do, a, o a A kaisa bai bo kaisa word wngwi thango. Kaisa alphabet bai kaisa word wngwi thango. Amhai. Haini bagwi oro sao sarithai khe kaisa baino sak sak achuk mano. Phiyaba kwthatai khe bo sak sak achukna thangkhe, bachana thangkhe tamo bo kwthataini agwi sarithaini chubachu nangnai hinwi sao. Chwng oro nugwi mano na phoneme. Chwng oro bo same. Chwng oro khe nugwi mano o je obo khe bebakno alphabet. Chwng o alphabet no kaisa kaisa khe khaklainai, mane kokthai baklainai. B bai khe puila o B bai kokthai ma wanai, kwchar hwnkhe kwcharo B alphabet gwnang bai kokthai ma wanai. Khe final means paithago B gwnang kokthai ma wanai. Okay, chwng tal B bai nalnai. B means birkhung na, birkhung bijap phano wng mano. Hwnkhe bipiring phano wngwi mano, jesphano phiya ba ang oro bukung swikha na, birkhung bukung jesphano wng mano. Ang bukung swikha, hwnkhe oro tamo B initial puila o achukha. Middle means kobor, kwcharo tamo B achukha. Phiya ba chwng Kokborok o tabuk jora B paithago rutugwi maya kho. Nongni knowledge o B paithago paini kokthai tira tong. Bijap. Ang sirman tira nukha. Isa, hingke P buru o. Bijap swima jaga, oko riya do, B riya, P se rw. Bujikha? Sir, kebo kebo khe B rio. B rwkhe chaya abo. Bini sound tongo do. Bini sound tongo, nai ni di. Bini sound tongo. Oro chwng P se rw. Haini bagwi chwng jephuru B buphuru rw, bijabo, aphuru se tamo bijabo, bijabo, aphuru se chwng bijabo ulta. Apatot chwng tamo final o B no mangraya na, final o B no maya. Tau C, chuak na, oro CH choknai. CH, ang taisingo tangwi CH ri hwnkhe chwng o C, CH cho bo same sound, C ri bo cho ni sound phaio ta do. Omo hai. Oro CH na, CH no chwng nugwi mano, naini di oro chuak na, initial o chwng chuak nugo. Middle o chwng tamo susi o kwcharo CH achukha na, susi. Phiya final o CH kwrwi achukya, kokthai. CH paithago achukya. Khe PH paithak, bobo paithago achukya. Puila o chwng nugo na, PH naini di phung. Phung, oro nugo. Hwnkhe oro khe Buphang PH naini aro nugo. Phiya PH paithago final o achukya do. G. Gap, gap means color do. Chwng rong hwno Bangla bai khe, English bai khe color rok hwno. Phiya ba chini kok bai khe gap hwno. Rong no, color no, gap. De G gap na. Aro G, chwng G mankha. Hwnkhe puila o chwng G mankha initial o, middle o, kwcharo chwng tamo mogo dam oro G mankha na, paithago khe G achukya. Nongni knowledge o paithago G kokthai achuknai tira tong? Sir, nwng bo achuk bwle? Nwng. Okay. Oro nwngo wngo swngnai do. Nwng means wngo. O nwng kokthai N plus, sorry, N plus G equal to, nukha da red khai rwmani? Yes, sir. Obo NG ni oko sijdo sound, NG sound, iko tabuk NG sound phai wngo na? Wngo. Obo khe wngo do? Wngo. O wngo puila o achukya. Wng. Wng puila o achukya. Obo wngwi maya do? Okay, sir. Ro je obo wngya. Sir. Obo paithago G achukya kokthai do. Khe tabuk se wngo, tabuk se wng phaisinai. Wng kokthai tamo puila o achukya. Bujikha da? Puila o achukya. Phiya nongkhor, NG iko. Kwcharo khe middle khe achugo nongkhor. Iko nukha nongkhor. Phiya ba ang paithago achugo NG. Paithago NG achugo nukha. Wngo hwnkhe paithago NG achugo. O wngo buji da mankha wngo? Sir, buji mano, sir.